Da'yietv Saa^mu^en 396 wuov pin sou. Nzaangc jieqv, hiuv hlo dauh I^saa^laa^en Mienh oc, tov liepc dauh hungh. Da'8 zaang da'1 yiemc. Saa^mu^en hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc. Ninh liepc ninh nyei dorn zoux I^saa^laa^en Mienh nyei domh jien. Da'2 yiemc. Ninh nyei dorn-hlo heuc Yo^en, dorn-faix heuc Aa^mbi^yaa. Ninh mbuo i dauh yiem Mbe^e^qe^mbaa zoux domh jien. Da'3 yiemc. Mv baac Saa^mu^en nyei dorn maiv zuotc ninh mbuo nyei die nyei nyungc zeiv zoux. Ninh mbuo kungx douc ganh duqv nyaanh hnangv. Nyanc nyaanh hmuangx yaac mbienv baengh fim nyei leiz. Da'4 yiemc. I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox ziouc gapv zunv daaih taux Laamaa Zingh lorz Saa^mu^en. Da'5 yiemc. Ninh mbuo gorngv, Meih nyei hnyangx-jeiv gox aqv. Meih nyei dorn yaac maiv zuotc meih nyei nyungc zeiv zoux. Ih zanc tov meih liepc dauh hungh gunv yie mbuo hnangv norm-norm guoqv maaih nor. Da'6 yiemc. Mv baac ninh mbuo gorngv, Tov bun dauh hungh gunv yie mbuo. Wuov deix waac Saa^mu^en haiz maiv horpc hnyouv, ninh ziouc daux gaux mbuox Ziouv. Da'7 yiemc. Ziouv dau Saa^mu^en, Oix zuqc muangx baeqc fingx caux meih gorngv nyei yietc zungv waac, weic zuqc ninh mbuo maiv zeiz nqemh meih, ninh mbuo nqemh yie, maiv longc yie zoux ninh mbuo nyei hungh. Da'8 yiemc. Yiem yie dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung taux ih zanc ninh mbuo zanc-zanc guangc yie fu-sux nyiec nyei zienh. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei zoux bun meih. Da'9 yiemc. Wuov nyungc meih gunv ei ninh mbuo nyei waac mv baac oix zuqc longx-longx nyei kuinx ninh mbuo gorngv mengh bun ninh mbuo hiuv duqv oix gunv ninh mbuo wuov dauh hungh diex nyei za'eix se za'eix oix hnangv haaix nor. Da'10 yiemc. Saa^mu^en zorqv Ziouv gorngv nyei yietc zungv waac zunh mbuox dongh tov ninh tengx liepc hungh diex nyei baeqc fingx muangx. 11 yiemc. Saa^mu^en gorngv, Gunv meih mbuo wuov dauh hungh diex nyei za'eix oix hnangv naaiv. Ninh oix zorqv meih nyei dorn, zoux baeng. Maaih deix ninh oix paaiv zaangv ninh nyei mborqv jaax nyei maaz-cie, maaih deix paaiv zoux geh maaz baeng, maaih deix paaiv tiux mingh ndaangc mborqv jaax nyei maaz-cie. 12 yiemc. Maaih deix ninh oix paaiv zoux 1000 dauh baeng nyei bieiv, maaih deix zoux 50 dauh nyei bieiv. Maaih deix oix zuqc tengx ninh laih ndau, maaih deix tengx ninh siou gaeng-zuangx, maaih deix tengx ninh daav mborqv jaax nyei muoc ginc, maaih deix zoux maaz-cie nyei jaa-sic. 13 yiemc. Ninh oix zorqv meih mbuo nyei sieqv tengx ninh zoux nouh, zoux youh ndaang, zouv lai-hnaangx, zoux njuov. 14 yiemc. Ninh oix zorqv meih mbuo gauh longx jiex nyei liangx-ndeic caux a'ngunc huingx caux ga'lanv huingx jiu bun ninh nyei jien. 15 yiemc. Ninh oix zorqv meih mbuo nyei mbiauh caux a'ngunc biouv 10 gouv nyei yietc gouv bun ninh nyei jien caux bou. 16 yiemc. Ninh oix zorqv meih mbuo nyei m'jangc bou, m'sieqv bou caux gauh longx jiex nyei mienh lunx mienh caux lorh tengx ninh zoux gong. 17 yiemc. Ninh oix zorqv meih mbuo nyei ba'gi yungh caux yungh guanh 10 gouv nyei yietc gouv. Meih mbuo yaac zuqc zoux ninh nyei nouh. 18 yiemc. Taux wuov hnoi meih mbuo oix laaix meih mbuo ganh ginv daaih nyei hungh diex zuqc kouv heuc jienv tov Ziouv. Mv baac wuov hnoi ninh maiv dau meih mbuo. 19 yiemc. Mv baac baeqc fingx maiv kangv muangx Saa^mu^en gorngv nyei waac. Ninh mbuo ngaengc jienv gorngv, Maiv zeiz. Yie mbuo ndongc haaix zungv oix longc dauh hungh gunv yie mbuo? 20. Weic bun yie mbuo hnangv norm-norm guoqv nyei mienh maaih hungh diex gunv, yaac dorh yie mbuo cuotv mingh mborqv jaax. 21. Saa^mu^en haiz baeqc fingx gorngv nyei yietc zungv waac, ninh ziouc dorh naaiv deix waac mingh mbuox Ziouv. 22. Ziouv gorngv mbuox Saa^mu^en, Gunv muangx ninh mbuo aengx liepc dauh hungh diex bun ninh mbuo. Saa^mu^en ziouc mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, gorqv-mienh, gunv nzuonx gorqv-mienh nyei buonc mungv aqv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh oix ceix fuqv oc. Tin-Hungh oix ceix fuqv meih mbuo maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang longx, maaih cong-mengh longx, zoux haaix nyungc yaac maaih Tin-Hungh nyei fuqv buangv nzengc mbuo mbiauh lamz, buangv nzengc mbuo hmei ndaan, buangv nzengc mbuo hmei ongx, buangv nzengc mbuo nyaanh mbuoqc oc. Tin-Hungh nyei fuqv oix liouc bieqc meih mbuo. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Naaiv loz Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih njaaux baamh mienh duqv hiuv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv korv-lienh oc.